Wénten niki bénjangan sané sampun mamargi pendataan prajuru di tingkat kecamatan. Manut sakadi anggaran dasar, anggaran rumah tangga, AWBP Provinsi Bali. Seberapa besar peran yowana dalam kesenian? Nah, kalau yowana niki pinaka generasi penerus. Yowana niki pinaka, napi wastané, semacam jembatan. Yén mangkin pangliciré sampun ngicéning pawara-wara, napi malih ngicéning pamargi, bénjangan yowana punika tinggal memberikan satu dukungan. Artinya melanjutkan napi sané pinaka bisama sané wénten, mantan lepat sané bisama. Maika jati, pinandita sareng sami sané rauh ngrereh genah. Ibi tu. Ya, kita riki tu. Kita riki tu, kan. Bali dari kantor, tamu saking Kedutaan Inggris, kan mriki kan? Nah, paling kuat. Rauh titiang nunas mangda ngrerehin. Malih pisan, titiang matur majeng ring panglingsir Ratu Kisani, sané sampun ngadeg ring sisi kauh mangda ngrereh genah, sané sampun kacumawis iriki ring genah parikrama. Dirigen. Wah, ini pakaiannya merah-merah nih. Ya. PDP nih. Ya, betul. Ya, betul, ya. Arya Bambang Pinatih, sareng sami Sumanti titiang. Satu Pandita, Arya Bambang Pinatih, Provinsi Bali, sané subaktin titiang. Majeng ring para pinandita ring Awi sané nyadé linggih Ida rahina mangkin, Bapak Asisten Satu sané dahat wangiang titiang. Majeng ring manggalaning DPRD Kabupaten Gianyar sané mustikayang titiang. Warga Arya Bambang Pinatih Provinsi, utawi sané nyadé linggih Ida Panglingsir Puri Pinatih. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Sané mangkin lugrayang titiang nyanggra seketer rauh Ida Dané, malarapan antuk Om Esa Parama Siwa Raditya Namah Swaha. Om Sang Hyang Widhi Wasa. Sané mitayang sunaran galang ring buana. Sané mateja kabar sangkaning pasuécan nira. Semah bagia titiang punika sareng sami sané wénten iriki. Majeng punika ring Ida Batara sami, pamekas ring Ida Batara. Iya, iki wah, isis. Duaning pajawanan Ida Sang Hyang Parama Kawi, Ida Sang Hyang Widi Wasa. Duaning Ida wantah sané wasa-wasi, Ida kawéntenan jagat, Ida kiring macem-macem. Inggih, sané mangkin, titiang nunas, sané.